Ia. E i ai foi le isi, le isi tulaga lea na maua ai se tasi foi o, o le aufaigaluega i le, i le, i le customs. O lea sa, sa fai ma tagata foi e ui mai ai le, le aisa mo le auvaega ia e faataua ia le, ia le aisa. Ia o, o le, o le tulaga lena o le aisa ia, o le mea moni lava, na o le vaalele po o le vaa e sau ai. Ia, o le, ma, o le popolega tele lena e i ai. Ia, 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 ia loloto suesuega a leoleo foi lea. Ia, ia, ia lelei foi la ia le suesuega a leoleo foi lea a faapea o vaa ia masalomia, ia matuai sue faalelei lava vaa ia. Ia, ona la o le taimi lea e le o tele ni, ni vaa faila foi e omai. Ae sa, sa matauina foi le tulaga lea, tele foi vaa faila e le o i inei na maua ai, ae tele na maua i Tonga. O vaa faila foi ia latou te lauina le aisa mai Tonga e ave i Niu Sila, ma o se tulaga foi e tatau ona mataitu. O le taimi nei ona o lea e poloka le Koviti, o lea foi la pei o lea e malu lava le ma, ma vaai totoa i le i le i uta ia mai o le vaalele, e le i maua la ni aisa mai i ma, ma tulaga foi lea i vaa oloa ia le omai, ae le o se tulaga foi lea e faapea na aua tatou te pole e le o aumaia se, e tatau lava na mataitu e le Matagaluega ia aua ne i tupu le tulaga lea. A o le a se silasila a lau Afioga i le Tulafono? O malosi le Tulafono pe tatau ona toe fai se teuteuga ina ia mautinoa e fefefe ma usitaia e tagata? Tapuala i lau tilotilo i le Tulafono, o la e malosi le Tulafono, o la e sosolo lava tuutuuga o le tatou Tulafono foi lea e tai pei o Tulafono a Niu Sila, Ausetalia ma Amerika i faasalaga foi e faasala i ai. Na o le pau le isi tulaga foi lea e tilotilo i ai pe toe ave se isi faamamafa foi lea i le taimi i le faasalaga e ave i le tagata lea e faatauina le aisa pe gaosia le aisa i se tulaga foi lea e faamamafa le taimi falepuipui. O lau faataitaiga o la e i ai le, e maualuga le taimi falepuipui lea e 14 tausaga le taimi falepuipui mo le moliaga e tasi. Ae i le 14 lea, pe i ai la se tuutuuga faapea, a e molia atu oe e te falepuipui mo le 10 tausaga, e te le palola. Pe a faapea o oe le ituaiga tagata lea. Na e alu atu lava lea tuli atoa le 10 tausaga, ia e maua i le mea foi lea, aua e ala ona pei e o foi tagata ia e fai le aisa ma faatau, ona e tele le tupe e maua ai. Ae a uma atu, ia faataitaiga, a faapea e tolu ni moliaga e faasaga ia oe i le faatauina ma le tufaina o le aisa, ia uma ifo lea o e faatele i le tolu ia le 14 tausaga lea. Ia. Lona uiga la e tilotilo i le taimi a fai e tuli e le mafai ona e o le 30 tausaga. Ituaiga pei o ituaiga faamamafa na la tilotilo au i mafai ona fai le Tulafono. Se tulaga foi na laga e le lea foi le afioga i le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le Vaega le Itu Agai. Ia, e tilotilo foi i sala mamafa. O se tasi la lea o itu foi lea ou te tilotilo au i ai e mafai ona ave i le faamamafa i totonu o le Tulafono. E ave foi la aua e avatu lava faaliliu e le alii faamasino foi o le faamasinoga, ia ma tilotilo foi latou i le naunautaiga o le Palemene foi lea i se isi auala e fesoasoani mai foi le faamasinoga ia taumafai lava ia titina le mea lea o le faatau o le aisa i totonu o Samoa. Faamolemole lava lau Afioga Faualo, lau Afioga i le Minisita, e i ai le finagalo o nisi o sui usufono o le Palemene sa faaalia i la outou taualumaga, ua tatau ona fai se test foi lea. O le a se silasila a le Tulafono i le vaega lea? E agavaa i lalo o le Tulafono, a o le a lona itu lelei, a o le a foi lona itu le lelei mo le atunuu? E manaia le manatu Tapuala, ae ia au la, e i ai lau faaeteetega foi lea ona o le tulaga foi o le Tulafono, ona o le faavae a le tatou Malo, le tulaga foi e le mafai ona fai se tulaga foi seiavagana ua i ai se mau anoa foi e masalomia ai se tagata o ono i ai se tulaga ona fai lea o ni suesuega faapena foi e te sau loa e te fia leoleo pe te sau i le faigaluega a le Malo, test loa oe. E tau popole la lou loto i se tulaga faapea ona o le tulaga lea o aiatatau a tatou i lalo o le faavae. Ae o se tulaga foi lea a faapea e maua mai mau anoa ua sasao faafaamai le tulaga lea, pei o le tulaga la na oo ai le mea lea i Amerika, lea na i ai le tulaga na i Amerika i latou leoleo ma isi lava sitete. O latou leoleo ma tagata foi lea e o i le military e fai le mea lena e fai ma suesue foi le e random foi le sue mai o tagata fai le ae le o tagata uma. E suesue foi lea e eseese lava tagata e sue i lea taimi mai lea taimi i lea taimi. Ae na faavae la le tulaga lena ona o le vaai foi lea o Amerika i le sasao foi lea o le o le o le o le o le o le tulaga lea o le faaaogaina e tagata lautele o le o le o fualaau faasaina. Ma e a i ai se mau faapea e maua mai suesuega a leoleo, e matua sasao faaafi i totonu o le Matagaluega. E o i ina la e maua ai se mau e faavae ai. Ua tatau ona oo tatou i le tulaga lea o le a fai loa fai le suesuega pe a pe a pe a i ai ni mau e lagolagoina. Malie lava. Malo faafetai. O le isi lava vala lau Afioga i le Minisita, ua i ai faamaumauga a le Matagaluega ua ua i ai se isi ua mafai ona ia faia le aisa i inei. Ia aua o lea na taua i lau saunoaga, pau lava le auala e ofi mai ai ona ua aumai se isi atunuu. Ae ua i ai se masalomiaga pe ua i ai se i faamaumauga a le Matagaluega o lea ua fai totonu o le tatou atunuu? Tapuala ona o le tulaga foi e le mafai ona ou tau atua se igoa. Ae ou te iloa i le taimi na ou loia ai, ou te iloa le tagata i nei na nei lava i Samoa na na ona gaosia le aisa. A o le o le mea na iloa ai foi e le tagata lea gaosi le aisa, o ni tagata foi mai Amerika na omai nofo nofo i lona fale. Sa tafafao mai nei i Samoa, umi lava se taimi sa nofo ai nei. O i ina la na iloa mai ai e le taulealea lea le le faiga o le le faiga o le aisa. Ou te ou te iloa e Ou te iloa e i ai tagata tatou ua iloa le le faiga o le aisa ma mea e gaosi mai ai le le aisa. Aua e le faapea o se mea o se tulaga foi se mea e faigata tele le maua mai. Ia ae e le o i faamaumauga lava ma moliaga ia na fai nei e leoleo, e le i na o le pau lava lena o le tagata lea ou te iloa na molia mai, na maua mai le aisa o ia sa O lea la e falepuipui po o ua leva ona magalo. Ae le o toe faia e ia? E le o toe, e le o, i lou iloa i ai e le o toe, e le i toe molia i le tulaga lea. Ae le i i ai foi la se moliaga, i le moliaga ia i le 15 tausaga lea ua tea atu, e leai se moliaga foi lea na maua mai o la e gaosia e le tagata le aisa i lona fale. Na o le pau o le moliaga o le o le maua mai lea latou te faataua a o aisa foi na maua mai fafo. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, o ta i ai pea i lenei vaega o lau lava Matagaluega, o lea ua maua faamatalaga ua i ai nisi o le aufaigaluega o lea ua faamalolo, o nisi faamalolo le tumau, o nisi ua faamavae mai le Matagaluega. O le a sau silasila i ai i le o faagasolo ai suesuega a le Matagaluega ia i latou nei? E Tapuala, o la e, o la e faagasolo ia suesuega a le Matagaluega. Ia o le taimi mulimuli lava na matou feiloai ai ma le Pulega, ia sa faamatala mai le tulaga o i ai. Ia na faafiafiaina au i le faalogo atu o la ua fai ia suesuega, aua e le se e le se tulaga faigofie. Po o ai lava po o le a le Matagaluega, e le se tulaga faigofie le mea lea o lou masalosalo i le isi tagata ua leva ona lua faigaluega o lea e faia le mea sese, ia ma e falia ifo loa foi lea tautino o le sao o lea e fai e le tagata, ma fai foi le suesuega e faasaga i le tagata lea. Ia e avea foi oe ma tagata foi e maua mai le mau o le tagata lea e aafia i le tulaga. E le se mea faigofie le tulaga lena. Ia ae o le mea lelei, o lea ua suesue lava e le Matagaluega Ia e i ai totonu o le Matagaluega o lea e aafia i le tulaga lea tuuaia o la e aafia i le faaaogaina o fualaau faasaina. Ma o se tulaga lelei. Ou te faaeteete foi Tapuala. Ia. Ia o foi la i le tulaga lea i suesuega a le Matagaluega, o lea ou te tu au ia, o le pau lava lau tala foi na fai ai se i maea lelei tou galuega, ia ona maua mai lea o se lipoti. Ou te le o fia manao foi lea ou te latalata i ai ae fai pea le latou galuega. Ou te faaeteete foi i le tulaga foi e toatele leoleo ou te iloa, ou te le manao foi ou te latalata tele i ai, se i fai lava suesuega. Se fesootaiga i le faasinoga. Ia fai lava suesuega a le Matagaluega, a uma e o ai molia, o ai molia, ia faaiuga na faaiuga e fai e le Matagaluega. Ae o se tulaga lelei tele le tulaga lea. O le isi foi la mea Tapuala e fiafia ai lava i le tulaga lea ua uia e le Matagaluega, leaga ua leva ona faavae e le Matagaluega le le latou vaega lea e tau o le Professional Standards Unit. O le latou matafaioi tonu lava lea o le Mataitu fai amio o mea galue. faapea, o suesuega foi o ni tulaga o la e masalosalo i se alii po o se tamaitai leoleo i le faitio atu o se tagata foi lea i se mataupu na aumai totonu o le Matagaluega, po o se moliaga foi lava la e masalosalo leoleo e le o sao le faiga o le galuega. O le mea la lea, o le mea lea ua i ai le vaega i totonu o le Matagaluega a Leoleo, o le latou galuega lea o le fai o le tulaga lea. Ma o lea foi la e tele ai lava le, e tele ai lava le faatuatuaga ia te au o la e Faatino. O la e faatino galuega ma o tagata foi o lea e faatinoina le galuega lea, la e latou te mafai ona fai le galuega i le ala o le Tulafono ma le moni ma le faamaoni. Malo faafetai. Lau Afioga, e i ai nisi o mataupu na aliae mai i lo tatou atunuu, ia ae faapea mai ua aumai le ripoti mai le Matagaluega o Leoleo e le lava molimau. O le mea lea e tau fesili atu i ai, o se mea talafeagai le aumai e leoleo o le faaiuga lea e le lava molimau, po o le mea e tatau ona ave pea i le faamasinoga e fai mai le faaiuga e le lava molimau? O le a se finagalo o lau Afioga ma le silasila a le Tulafono i le vala lea? E faaeteete lava sau tala Tapuala ona ou te le manao foi ou te sopo atu i le tulaga o le faatinoina o tiute o leoleo. I lau, e pau lava le mea i le Tulafono ia, so se Tulafono a i ai ona vaega e tatau lava ona i ai ni mau e faavae ai le faiga o le, le faiga o le moliaga. Ae a tai pei o le o le o le tulaga pei o se faataitaiga faigofie o se moliaga o le naoi o le $10. Ia. Ia sau nei le tagata fai mai ia au le ia ua gaoi e le alii lea o A lau lau $10 sa mai ai i le potu i le taimi lea. Ia au la a fai lau le suesuega, lea na fai mai i sa i ai foi la le tagata lea i le taimi lea, ae leai ma se isi tagata i le potu, e tasi lava le tagata faasaga ai le moliaga. Moliaga. Ia, na taumafai loa lea o le moliaga, molia oe i le gaoi, o lea na e gaoi le $10, o le taimi mulimuli lava na i ai, o lea fai mai. Ia, ona ave lea o le faamasinoga, e sao ai la oe i le tulaga lea pei ona e saunoa i ai, ia, e tatau lava ona i ai ni ni tulaga foi lea e faavae ai le moliaga. A o le faamaoniga la o le moliaga, e le o se galuega la lena a leoleo. O le galuega a le faamasinoga. A o le galuega a leoleo ia avatu ia molimau anoa e faamaonia ai la le moliaga lea pei ona latou ona latou Moli atu ai le tagata. Moli atu ai le tagata. O le o le lau tilotilo lena i ai i le tulaga lena. Malo faafetai. Ona lau Afioga Faualo e lalata mai le Kerisimasi ae lagaia le mataupu a se tasi foi o tamalii le Afioga ia Maualaivao. Masalo foi na ua po ua oo atu i lau Afioga se lipoti. Ae faapea mai o le tala lea sa avatu e le Matagaluega, e le lava molimau. Ae maua ane, e i ai ia faatogafiti lea e fai i tua o le... Ae pei la o lea ua manaia o lea ua manino i lou finagalo, ave pea i le faamasinoga e aumai le, le, pe lava pe le lava, o le faamasinoga e aumai le faaiuga tonu o le mataupu lea. E sao lelei lava Tapuala, aua o le tulaga lea i le, pei foi ona ou fai atu e le gata lava i suesuega a leoleo, a o le tagata foi e ona le mataupu. Le tagi. A sau le tagata lea e aumai le tagi, o le tagata lea e ona le tagi, o ia foi o le isi molimau. Faataitaiga la pe sau nei se isi moliaga lea o le faaolima. A pei na o le savali mai o le isi tagata e tau sau pai na o le pai mai o le faaolima. O au la e ona le tagi. A faapea e leai lava nisi molimau o i ai, o au le molimau. Ona ou alu atu lea fai atu lea, ona sau le tagata lea pai mai ia te au. Ou te le i manao e pai mai, ae i lana pai mai foi sa matau upu. Ua tatau ona fai moliaga o le faaolima mai ia te au. O le tulaga la lea, ia au lava lea ua fai lau tagi, e tatau ona fai le tagi. Tusa pe na o au lava le molimau. Na o au ma le tagata lea na faia le tulaga lea. E tatau lava ona ave le tulaga lea i luma o le faamasinoga. Ona filifili lea o le faamasinoga po o ai e talitonu ai o maua ma le tagata lea e moli atu i le faaolima. E le faapea la ou te le iloa la i le tulaga lea po o le a le mea e teena ai e leoleo faapea e le lava mau. Ae o lau lava tilotilo o mea ia o mau, o le tagata e ona le tagi, ma molimau e aumai e le tagata lea e ona le tagi. A sau le tagata lea e tagi tau mai o le mea lea na tupu ia ia, a o lea e i ai ana molimau e toalua toatolu, ia au la ave le mataupu i o i le faamasinoga, fai talia le faamasinoga po o le pe faamaonia ia le moliaga pe leai. E le o se matafaioi lena a leoleo. Malo faafetai i lau Afioga manu o ta i ai i le vala lea. Ua mafua foi na fesiligia lou finagalo o Faualo, ona o le faalavelave foi lea na tulai mai i uta i si tamaiti foi lea i Vaitele Fou. O le a e faapea faamatalaga e le o lava molimau. A o le a se silasila a lau Matagaluega aua o lea ua uma atu lava le Nofoaiga talu ai e latou te le i maua lava. Ia lea foi ua see mai le faigamalo a le FAST, O le a, ua tau lalata mai se faaiuga o le mataupu lea a se foi alo o le atunuu. Faafetai lava Tapuala. Taua le fesili i le tulaga lea, ma o le tasi foi lea tulaga na tele foi ia faasea foi a tagata na avatu ia te au i le tulaga. Ia na faatalanoa foi ma le Matagaluega po o le a le mea o i ai. O le fautuaga na aumai i le Matagaluega i le po lava lea na tupu ai le faalavelave lea, e leai ni molimau foi sa i ai i autafa o le auala. Le I le mea, nofoaga tonu lava lea na lavea ai le tamaitiiti i le taavale. E mafai faapea, ia o le pikiapu, o le double cab, e leai ma se molimau faapena na i ai. Ma ua fiu foi la le Matagaluega e tau sue ni molimau faapea foi lea na i ai i le taimi lena. O le mea la lena lea ua oo i ai ia le suesuega lea. Ia aua a i ai ni molimau foi e omai sosoo ma nisi molimau e mafai na fesoasoani foi lea, o lea la ua i ai le taavale ma le tagata na aveina le taavale i le taimi e mafai ona fai ai le moliaga, ona fai lea o le moliaga. Ae pei o le tulaga lea e fai mai le pulega ia te au, e leai ma se molimau e mafai ona faavaeina ai se tulaga foi lea na i ai i le taimi na avea ai le taavale, pe o se tulaga foi lea faapea na o i se fale inisinia maua mai se inisinia fai mai, oh, e i ai le taavale lea na aumai i le po na e kokolia. E leai foi la se, e leai foi se molimau faapena na maua mai e mafai e leoleo ona agai i luma ma faaauau le faamasinoga. Ia, Tapuala, ou te lagona foi le faanoanoa o si aiga lea ona le alo, ona e tatou uma tupu se mea faapea e le o se mea faigata. A o au foi la foi lea, ia o tatou o Samoa, ou te ofo foi au i lea tagata. Na te iloa ua maliu le tagata ia oe ae le a faapea na soaina e sese, e le i mafaufauina o le e sese le tamaiti lea. E tau mai e le o tamaiti tamoe faafuasea i luga o le auala ou te ua tei. Ia o le tulaga lea e i ai ua maliu le tagata ae ua lea iloa le tagata lea na avea le taavale lea na lavea le tamaitiiti. E te le iloa la po o le a le mea lea e pau lava o lea ua le foi e musu e sau e tau le faailoa mai, ua soli le Tulafono. Ia atonu o le tulaga foi i le Tulafono foi i le mea lena e le o oe e sau e molia mai oe e tatau ona alu atu le Tulafono e faamaonia e aunoa ma se masalosaloga o oe na e faatinoina le tulaga lea. Lau Afioga Faualo, manu la o tai i le mataupu lea, o le a la lou finagalo i le Minisita ma le Faauluuluga o le Matagaluega? O le a faapefea la le mataupu lenei i lenei tamaitiiti? O le faanoanoaga Tapuala pe a oo lava i le taunuuga o mea i lau vaai, a uma ifo lava e leai lava ma se mau e mafai ai ona toe faaauau le faamasinoga, o le mea e tupu ai o le tapunia o le faila. Ua na o le pau lava le auala e talaina ai le faila ma faaauau le suesuega, o le i ai o ni mau foi la e mafai ona suesue atili ma maua mai nisi mau foi le e tau fesoasoani i le mataupu. Ae a faapea e matua leai lava ma se mau e leai se isi e sau fai mai, ia o le mea lea lea ou te iloaina, ona mafai lea ona faaauau e leoleo le suesuega. Ma e ua to'a foi le suesuega a leoleo ona o le leai o ni mau. Ae e le o se tulaga foi faapea o taumafai leoleo e faaaufiufi se isi pe faaaloalo ia le faamalosia o le Tulafono. O le tulaga ia o le Tulafono foi e manaomia mau anoa. A le maua mai foi la ni mau anoa ma ni vaega e faavae ai se moliaga a le Matagaluega o Leoleo, ia e le mafai foi ona faaauau le galuega. Ia aua o lea e pisaina faamatalaga na i lava molimau na aumai. Ia ae pei o lea e saunoa lau Afioga, o lona uiga e le faamaonia foi lea tala. Na ou fesili ai i le Matagaluega i le mea lea, ia fai mai latou e leai, na o tala foi lea i luga o le Facebook ma mea faapena. Ae le i ai se isi foi lea na sau i le Ofisa o Leoleo fai se tala faapea na ou i ai i totonu o le taavale lea. Na soa o le tagata na avea le taavale lea o ai, o le ituaiga taavale na matou o ai o le pikiapu po o se van po o le a le ituaiga taavale. Ma na soa lava le tamaitiiti lea matou o e leai se isi na tua. E leai se molimau faapena na maua mai sau luma o le Matagaluega. Aua na i ai la se mau faapena, o le lape la o le Matagaluega o le le faia o le moliaga, aua o lea la ua maua le mau, mau anoa fai mai na ou i ai i le po lea. Lau Afioga Faualo, ou te iloa ua manino lau saunoaga i le Palemene, e te le aiaina le galuega a le Matagaluega i le faatinoga o latou tiute. Pau lava o le seusilasila ma faatonutonu le latou faatinoga, sa i mala o le Tulafono. A faapea la e, ia aua o lea tailo i ai po ua po ua i ai se latou faasilasilaga foi lele e tatau ona latou tapa ai le atunuu e aumai ni molimau. E mafai ona faatino lea mea i lalo o le Tulafono? E mafai ona fai i le Tulafono ae le e mafai ona tapa foi lea e leoleo se fesoasoani a le atunuu. Fesoasoani foi faapea a i ai nisi o silafia le mea na tupu, e mafai ona fai le tulaga lea. Ae i le Tulafono a tatou e le o i ai le ituaiga mea foi lea e fai i Amerika foi lea e alu loa faapea e maua lau tupe pe a e sau e tau mai se mea na e vaai ai i le po. E le o i ai se Tulafono E leai la se Tulafono, e leai se mea se malosiaga faapena i le Tulafono a tatou. Ae o le tulaga foi lea o le talosaga mai o leoleo i se fesoasoani, e le o se mea foi e faasaina Tulafono, e mafai foi na faaui e na uia e leoleo le tulaga lea, talosaga mai o le fesoasoani i le atunuu i le mea na tupu. Ae le i oo mai foi le aiga e ana le mataupu i leoleo? Ou te iloa leai, o le aiga na omai i le Matagaluega aumai le faaoo mai le tulaga lea le tagi ma le faasea, ona o lea e maliu lo latou alo, ae leai ma se isi ua tulai atu, ua tulai atu pe alu atu e lipoti. Po o se isi foi lea na maua mai ona ua tau e se isi na matou i ai i le taavale anapo, lavea le tamaitiiti ae le i tu le taavale. E leai se... I le faamatalaga lea ou te maua mai leoleo, e le i i ai se nisi na aumai faapena. O le mea, na omai le aiga faitio, ae le i aumai la ni mau anoa foi lea e mafai ona lagolago ai le tulaga lea e o loa, masalomia, ia ona o loa lea o leoleo fai, aumai le tagata lea e suesue ma fesili ai, o fea na i ai i le taimi lea o le po. Ia aua a i ai ni molimau e fai mai o le tagata lea na avea le taavale, ua i ai la le mea e molia ai, ua i ai le mau e molia ai. O le molimau a le isi tagata faapea, na ou vaai i ai i totonu o le taavale, sa ave e le tagata le taavale. O le mea lena, o le mau lena e mafai ona faaaoga. Malo faafetai. E se tasi o mataupu o lo o aafia ai le malu o le Malo, lau Afioga manu o le ta te i ai i lau Matagaluega, pe o lea ua toe laga e le Loia Sili, e faapea mai e le fetaui le faaiuga o le solofua. E i ai le case lea ua ou vaavaai atu i ai ua ou le manatua lelei, a o le tagata na maliu foi, ae pei o lea ua toe lalaga ai a e aafia ai le Matagaluega. E i lalo o le Tulafono o le a le agavaa o lea mataupu? O le tonu lava le... E i ai le malu o le Malo e i ai lana na maliu ai le tagata. Ae pei sa aumai le faaiuga a le Faamasinoga e solofua. A o lea ua toe laga e le Loia Sili. Ou te le o iloa la le tulaga lea e toe laga e le Loia Sili. Na o le pau le mea ou te iloa e au ia Tulafono o le malosiaga lava ia pe a oo i le taimi o le faasalaga. E i ai le malosiaga o le Faamasinoga e tuu mai ai se sala i le vaai a le Faamasinoga ia talafeagai ma mau ia e avatu i le tulaga. Pei la o le sala lea e faapafala se sala a le Faamasinoga e le faamauina pei o lea e atagia mai lau pei o le tulaga lena. Ona i le tilotilo a le Faamasinoga, e i ai lava talosaga e fai, e aua ne i faamauina se solitulafono faapafala le sala. E le talosaga la lena e tatau ona faavae i luga o se tulaga foi lea e vaai la po o a mau na aumai i luma o le Faamasinoga, ae pe o le a foi le tulaga na uia e le na molia, pe faapea mai na foi lea na ioe le na molia e sao ia lea na tupu ai le sese. A o le a foi la le matuia o le moliaga lea. E mafai lava la le Tulafono ona tilotilo i le tulaga lea le Faamasino ona fai lea o le faaiuga lea. Ae a faapea na ua toe laga e le Afioga i le Loia Sili, ia o le malosiaga foi lea o le Loia Sili e toe talosaga ai ma ave i le Faamasinoga toe iloilo, pe a faapea i le vaai a le Loia Sili e le i e le faavaea i tulaga o le Tulafono se faaiuga e faapafala e le faamauina se faasalaga a le na molia. Malo faafetai. O le, ia, manu lea ta te i ai i lau Matagaluega, aua e pei o le Matagaluega o Leoleo. O le tulaga foi lele o le contempt of court, lea na vevesi ai foi le faigamalo. O le uiga o le faamatalaga, o faaauau e leoleo le mataupu lea po o le a le tulaga o i ai? Leai la Tapuala, ona o le ona o moliaga ia na tulai mai, e le i faaui foi le i luma o leoleo ia tagi ia na faasaga mai. Ia aua o tagi ia na o le amataga o tagi ia, o tagi na na faasaga mai le Vaega Faaupufai a le HRPP e faasaga mai i sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea e i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Afioga i le Minisita ia Leatinuu, ia ma le Afioga i le Minisita ia Laaulialemalietoa, le Taitai foi o le FAST. O le faiga mai o moliaga na, a o moliaga la na, ua le aumaia i lalo o le Tulafono Faiga Palota, a ua aumai i lalo o le Tulafono lautele lea, solitulafono. O le foi la lea na fai ai loa finauga ia na finau atu, i ai foi le felafoaiga mai le isi itu na i le faamasinoga. Lea foi la na faliu atu loa foi la sui ia o le FAST, fai loa foi moliaga e faasaga i le itu la i le le usitaia ma le le faaaloalogia o le poloaiga a le ma faaiuga a le faamasinoga. O le tulaga la lea na tulai mai. E le mafai la ona faaauau e leoleo po o le Loia Sili ia tagi ia. Leaga e le o ni tagi na amata e latou. O tagi ia na faaui lava i va o tagata ia faaupufai lea na aafia i le mataupu lea. Pei la o le tulaga lena lea i le toe faaui mai tua o tagi, o e lava na faaulua tagi i le faamasinoga, lea la ua omai toe fai le faamasinoga, se faamolemole toe faaui mai tua ia le lau tagi lea na avatu. Ae i ai la se malosiaga o le Matagaluega e fai ai ni tagi? O le uiga o le faamatalaga, e aua lea na maimoa uma le lalolagi i le faasaga lea na faasaga i le faamasinoga. Ia ae manatua tasi lea vaega latou te puipuia le faamasinoga o le Matagaluega o Leoleo. Ia aemaise foi le Loia Sili. Taatia ia la le Vaega Faaupufai. A o le matau aua e tatou te puipui uma i le faamasinoga. Ia aemaise foi o lau Afioga sa faamasino. E Tapuala, o le tala sao lava ia, e le e mafai lava e leoleo, mafai foi le Loia Sili, aemaise lava le Loia Sili aua o le o le taitai lena o le o le o loia uma i inei i Samoa, o le Loia Sili. O le Loia Sili o le eseesega uma o matou loia ma le Loia Sili. E i ai loa se mea e finagalo le Loia Sili e vaai ai le faamasinoga, e mua faamuamua le Loia Sili ae faataatia uma isi galuega a le faamasinoga. E mafai lava la e le Loia Sili ma le mafai foi e le Matagaluega o Leoleo ona faaauau ia tagi. Faaauau la le tulaga e fai le tagi fou. Ae le faapea la e mafai ona latou faaauauina ia tagi ia na faaulu lava e Vaega Faaupufai. E Ae mafai ona latou faatulai. Latou o latou ia fai se isi tagi fou. A faapea foi lea o aso ia na tupu ai mea ia, ia o matou o le o le tagi e fai e le Matagaluega pe fai e le Loia Sili. E mafai ona latou faia tulaga na. Ae ae o le tulaga la i tagi ia na na toe faaulu na faaulu e e Vaega Faaupufai lava ia toe talosaga e aumai i tua, e le mafai la ona toe faaauau e le Loia Sili le tulaga ia. E oo foi i le Matagaluega o Leoleo. E oo foi i le Matagaluega a Leoleo e le mafai ona latou faaauaua. Malo faafetai. Ona o le tele lava o mataupu lea i lau Afioga i le Minisita, ia e pei o le o le malamalamaaga o nai o tatou tagata i le Tulafono. Ia oo foi la i le mea lea e tulai mai tai i le i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, i le va ma, o le a sa e matau aua o lau Afioga sa faamasino i le mea lea ua taofi atu ai galuega a le Matagaluega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o sosolo i luga o le Tulafono po o. Tapuala e le, ia, ou te le fia tele foi se tala e fai ona o le mataupu o la e faaauau. Ia ma le isi mea o la e fai suesuega a le Komiti a le Palemene. I le I lau vaai i faagaoioiga lea ua tulai mai lea ua fai ai le faamasinoga lea lea e i ai nei le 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 Loia Sili ma le suesueina a le Palemene, o la e fesiligia po o le a i le Tulafono, po o le a tonu lava le taotoga lea i le le Tulafono, o le a le Tulafono na pasia, o le a le Tulafono na sainia e le e Le Ao o le Malo. O le taatiaga lea na aumai ona o le taatiaga na faaoo mai i le fautuaga a le Loia Sili, e 3 kopi eseese la i ai o Tulafono na saini ai Le Ao o le Malo. E ese le kopi la i o i le Faamasinoga, ese le kopi lea i le i le le Ofisa o le lea e faaaoga e le Loia Sili, ese foi le kopi lea e faasalalau mai totonu o le faalauiloa, lea e mafai e tatou ona o atu o aumai aumai la e tilotilo ai. Ma o se tulaga matuia la lea Tapuala i le Tulafono. E le mafai ona e faaauauina se mea i lalo o se Tulafono, e le mautinoa po o le a le Tulafono lea e faafoe ai tatou. Ia, e, o le tulaga foi la e le faapea o lea e aiaina atu e le... O lea ua, ia, o lau lava si ou lava manatu vaivai lea, o la e tonu le tulaga lea na lea e fai ai suesuega a le Palemene, ona na o le Palemene e mafai ona ia pasia se Tulafono. O le suesuega foi la o le auala ma, ma ala o le Tulafono a ia a le Maota i le pasia o Tulafono, e talafeagai lava le iloiloina o le tulaga lea i le Palemene, e iloa ai i ina pe na uia ala o le Tulafono a ia i totonu o le Palemene, pe leai. Aua e i ai mo Tulafono i totonu o le Palemene, pei la o mea ia o Tulafono Tumau a le Maota, e faasa, e tapu le Faamasinoga, le Faamasinoga la Maualuga, e tapu ona tilotilo i Tulafono na. Na o le pau lava le mea e mafai e le Faamasinoga ona luitau se Tulafono e aumai totonu o le Palemene, ua le savali le Palemene i le Faavae i le pasia o se Tulafono. A o se upu foi lea i le faiga o le Tulafono fai i mai le Komiti lea ave i le Komiti lea o le faatinoina o Tulafono Tumau a le Palemene. A liliu ese lava le Palemene e le alu i Tulafono Tumau na, e le mafai e le Faamasinoga ona iloilo le mea lena i totonu i le Palemene. O le mea la lena, na o totonu lava o le Palemene e mafai ona iloilo ai le mea e iloa ai po o le a le sao. Aua a taunuu foi le Palemene i se taunuuga pe na tusa ma ala o le Tulafono le faatinoina o le pasia o Tulafono ia, ia o lena ua taunuu o la e lelei, ia faaauau. Ae a taunuu foi le suesuega faapea, e leai, e le ui, soli Tulafono le tulaga, e le o mautu la le Tulafono. Ona faapea mai foi, e tatau la ona toe fai se fuafuaga e faasao. O le tulaga la lena o lea e taatia ai nei le tulaga i le taimi lenei. E le o se tulaga foi faapea o luitauina e le Faigamalo. E le pulega ia le ia le galuega a le Faamasinoga. E le o se tulaga faapena. E matou te le o aiaina le me fai atu aua ne i faia ia faatautoga ona mai le amataga. Ona e le agavaa la e le o le tala lena. Pau le tala na fai atu, pe mafai ona tolopolo se i tatou tilotilo ai. Tulafono mea lea ua fai i le taimi lenei. E oo foi la i le taimi lea i le talosaga lea na ave i ai. O le talosaga taofi se i se i faamanino le toa lea e i ai. A manino loa, ia ona faigofie lava lea o mea uma. A lelei faaauau. Faaauau. Leaga a faapea e faaletonu le Tulafono, e lua mea i lau tilotilo faaloia e tupu mai ai. O le lē taulia uma o faaiuga ia na fai talu mai le Taimi na aliae ai le mataupu lea. Na amata mai le Tulafono fou. Ma lona ma le isi loa la mea, ua su loa e tagata o le atunuu le faigamalo. O lena la lea e faaeteete i ai, leaga e le ia au lava ia, e le o se faigamalo lelei se faigamalo e le savali i ala o le Tulafono. A iloa loa e le faigamalo se mea o la e Le o faaletonu, lelei. E tatau loa ona fai i ai se tonu, fai se fuafuaga e faasao. Ma o le isi foi la mea lea ou te tilotilo au i ai e taua tele, o le galuega a le Loia Sili o le fautua i le faigamalo. Pe matou te... E toatele foi loia lea i totonu o le i totonu o le Palemene. Po o a matou manatu faaloia, a fautua mai le Loia Sili, aua o le Loia Sili o le o la e i lalo o le Faavae, o le loia lea na te fautuaina le Malo. A fai mai loa le Loia Sili i le mea lea e fautua mai ai, e le faapea le mafai ona alo o ia e le sese oe, e le faia le mea na te fai mai. E mulimulitai lava le fautuaga lea e aumai le Loia Sili. Leaga o le faaeteetega lea, ia savali i ala o le Tulafono. O le galuega lea a le Loia Sili o le fautua mai. Aumai loa le fautuaga e usitaia la le aloaia le fautuaga a le Loia Sili. Ma agai loa la i le tulaga e faataatia mai po o le a le agatonu, ona maua ai lea o le sao e tauteu i ai. Malo faafetai. Luga o le upega tafailagi lau Afioga Faualo, upu felafoai ma tala masoa ma le ma le lē manuia e le gata ina lalafo i la outou Vaega Faaupufai, lalafo i le HRPP, lalafo i Taitai o Ekalesia, lalafo i le atunuu lautele. O i ai se Tulafono a le tatou Malo, ma e i ai se malosiaga i leoleo latou te mataitu ai ia ia faiga? Tapuala la i Tulafono, o lo o mautu lava ia Tulafono o e a foi e i le faaaogaina foi o auupega tafailagi, faapea foi ia telefoni ma tulaga uma faapena. E i ai le Tulafono a e faaaogaina se pe e faitaitaiga Tulafono a solitulafono. A ou vili atu i le telefoni ou palauvale atu ia oe, solitulafono. Fai fai le moliaga. Fai na e na e afio mai le tagata palauvale mai le le i faualo ia te au i luga o le telefoni. Ia fai lea o le fai lea foi lea o le moliaga. E i ai foi le isi moliaga o la i totonu o le Tulafono Solitulafono a tatou, o le o le tauavaleaina lea o se igoa tauleleia o se tagata i folasaga e te faia i totonu o upega tafailagi. Ia sao lelei lava oe, o la e fai le felautoaʻi a lau atu e le matou itu le isi, lau mai le isi itu. Ia e i ai foi folasaga na ou tilotilo ma matua matautia foi le matuai ou ofo lava au i le lafoga o tagata ia e lafo. A o lafoga matuia ae lafo foi i tagata foi iloga foi o le tatou Malo, e le o se mea manaia. O la e i ai le solitulafono e mafai ona molia ai. Pau lava le mea i nei la i le tatou Tulafono, e ao ona maua mai o le tagata lea na lea lea i inei i Samoa i le taimi lenei, ona fai lea o le molia. E le pei la o le mea foi lea e maua ifo, o la e nofo mai Niu Sila lau mai i inei. E faigata la ona molia e le tatou Tulafono, o la e nofo i o i... E le mafai ona apa ai le Tulafono. E le mafai ona apa atu ai le Tulafono a tatou leaga o la e nofo i o. Leaga a molia oe e tatau ona e i inei ia avatu le samani ia oe ona e sau. Ia ae maua lava i le mea foi lele a i ai le moliaga, e faaulu loa le moliaga o le taimi lava la e te tu mai i Samoa, ia, maua loa ma oe i le moliaga lena. Po o le a lava le taimi. Ia, po o le a le taimi. Aua e te faia loa le, e i ai loa se moliaga faasolitulafono, e leai se taimi faatapulaa foi lea, aua e i ai le Tulafono foi lea i mea tau aitalafu. Ia. E 7 loa tausaga e le fai sau tagi i se aitalafu uma. A o le solitulafono la a fai loa lau tagi, e taatia lava lau tagi lea seia vagana ua faamautu mai. Ia afai la lau tagi ae faasaga i se tagata la e nofo i fafo, ia e le mafai ona fai ona o la e le o i inei. Ae a taunuu mai, taunuu mai loa i Samoa, ia taimi loa lena e te aafia ai loa i le Tulafono a tatou. O i ai se fuafuaga a le tatou Matagaluega lau Afioga Faualo i mo mea o fake pages? O le a se faiga o tau silasila i ai le Matagaluega ina ia i ai se auala e mafai ona... Ia ua uma atu foi lava le faigamalo i le HRPP o tau sue lava le kegi lea e faia le lalolagi lenei, lea foi ua see mai le faigamalo. O i ai se fuafuaga mamao a le tatou Matagaluega? O le fautuaga na ou maua mai i le Matagaluega, o le pau o le tulaga lea e i ai, o le sue, pe te fake page pe a, e mafai ona e alu faaulu le tagi. Aua o le fautuaga na aumai ia te au e le Matagaluega, e i ai auala iloa i le tomai la ua i ai, e mafai ona sue sue maua po o ai le tagata le i le pau lava la le mea sue le fake page. Ioe, e faaulu lava le tagi ona o loa lea o leoleo pe ia o le page e a foi e e le o se tagata foi lea e tau sao mai le igoa. E tulituliloa e i ai auala iloa foi ala e Track e i ai foi la ia tomai faapitoa i mea ia o technology. E i ai foi auala e iloa e le avaga sue e maua mai le tagata lea. Ae pau le tulaga o le faigata foi tele le taimi e alu e tau suesue. E le pei o le mea foi lea o le tagata foi lea e te iloa lea i totonu o Samoa, le mea lea e faaoga o le page foi lea e sau luga i o. O le taimi lava la e fai ai e le tagata se folasaga lea ia foi e mafai loa ona e alu loa fai le faaulu le tagi. O le o le tapuala i lau vaai au ia, o le amataga o mea ia o le fai o le tagi. E a manao lava le tagata e fai le tagi ona sau loa fai le tagi. O le tala lea a le tagata na fai mai ia te au i luga o le o le o le api foi lea o foliga, ia, ua tauvalea ai lou igoa po o se palauvale la e fai mai ai, ia, ua palauvale mai ia te au. E mafai ona fai le tagi. Ae o lau matau na i ai, o la e o la e fai, ae pei lava e le o omai i luma tagata foi ia fai ia ia pei ua avea i le mea foi lea na o le felautoa'i lava, ae le o i ai se isi o sau faapea, ia okay la, o le a faaoo loa la i le Tulafono si a tatou mataupu. Ou te iloa la ana fai ua leva ona maua uma le kegi lea. A fai tagi i le auvaga lea lea e iloa manino, la ua maua le ua maua ia mau e foi e faavae ai le tagi ma faaaoga foi lea ma mau anoa e faamaonia ai le tagi. Ua le gata ai e tu mai le ata i luga o lana o lana page, ia toe sau ai ma ana folasaga lea na lea na lafo. E la la mafai ona fai moliaga. La mafai ona fai moliaga. Malo faafetai. Ia ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga Faualo, ia aemaise foi o le lea e maemo mai le tatou atunuu, toatele foi latou i luga o le upega tafailagi o lea e mafuta mai i le tatou polokalame. Ia po o i ai fuafuaga a lau Matagaluega e manaia lenei laolao e faailoa ai ma ia aemaise foi o falepuipui ma le tineimu. Ia aua ou te iloa o Matagaluega uma ia i le... O lea ou te faalogo o le a toe tau toe aveese atu le falepuipui po o sao lau Afioga? Ei, o le naunautaiga lena o le tatou faigamalo lea e i ai nei, o le faagaoioi se tulaga e toe ave lava le pulega o le falepuipui ma le ola toefuataina ia faavae i lalo o le Tulafono lava ia lea na fausia mo le mo le faatinoina o galuega ma tiute a le falepuipui. Ae tuu mai ia leoleo ia e faatino lava galuega tau patino lava ia i le Matagaluega o Leoleo. Ma e i ai se galuega muamua foi e tatau ona fai e faataatia i lalo ona ui ai lea o le tulaga lea. Ia pe a e silafia o le na ala foi ona toe sui ona o le sosola foi o pagota. Ia. Ia o lea na toe manaomia ai la le ituaiga puipuiga lea a leoleo, a alii mamalu o leoleo. Ia ae i le agai ai i luma le, o le naunautaiga ia faatino ia tiute o le o le Matagaluega o le Ola Toefuataina, ona e matua ese e vala ia ia faamoemoega o le Tulafono lena i ma galuega tau tau leoleo. E e taua tele ai le, le agai o leoleo ia i le puipuiga ma le tausiga o le filemu, ae agai le vaega lea i le falepuipui ma le ola toefuataina, faatinoina o faasalaga a e i totonu o le falepuipui. Ia, e le o manao e sui le olaga. Faatino le faasalaga, a faapea o le mea lena e manao ai le loka faasoloatoa, loka faasoloatoa. Aua e feteenai ma leoleo pe a... Feteenai ma leoleo pe a faatino le Tulafono. Ia, ia aua o le tiute lava ia o le leoleo o le tulituli o le na soli Tulafono, fai le moliaga, ave i le faamasinoga, loka loa. Ia, e le, e loka loa e le leoleo se tagata e le taea fai atu le leoleo aumai se reference, oi, leaga ua okay. E pau le tala a le leoleo loka ai. Ua sifi o solitulafono. Malo faafetai. O le fesili faaiu lau Afioga i le Minisita, faalogologo atu i taualumaga a le Palemene na i ai nisi o sui usufono sa avatu le latou talosaga. O le a se silasila a le Tulafono? Tagata foi ia ua faamaonia latou solitulafono ua atoa le tai 20 tausaga. Pe mafai ona faamama o latou igoa ma faamaumauga a le Malo. O i ai se Tulafono o le tatou atunuu e faapena, a o ae talafeagai na faatino? Faafetai Tapuala. O le tulaga lea ua tele lava ina aliae mai, aemaise lava le tulaga foi lea i le auvaega ia e malaga i le i mo galuega faavaitaimi, ona lea pei o atu loa ae maua mai le faamaoniga sa molia, ia ua poloka ai i ina le talosaga. O le tala sao lava a Tapuala, e leai se tatou Tulafono foi lea e toe e mafai ona aveese ia le faamaumauga, ona o ala foi la o le tatou Tulafono e pei ona aumai i Tulafono foi ia a Peretania, Niu Sila sau ai ia tatou. O le taua o le tulaga foi o faamaumauga. O faamaumauga la a le Faamasinoga o le mea lea na tupu, ia e mau ai lava faapena le faamaumauga a le Faamasinoga. O le faamaumauga foi la lena a le Faamasinoga e aumai i le Ofisa o Leoleo, ma faamau ai i i le mea na tupu i le faila o le tagata lea. E leai la se Tulafono e i ai se malosiaga i se faamasino po o se isi e mafai ona aveese ia faamaumauga lea a leoleo e oo lava i le Komesina o Leoleo e leai. E eseese la tatou ma le Malo o Amerika, lea e lavea ai la ia nai o tatou uso lea i Amerika Samoa, aua o latou la e i ai le latou Tulafono lena e mafai e le Kovana ona a faapea ua atoa le se vaitaimi pe 10 tausaga ea le mea la e i ai, e mafai la ona fai le talosaga i le Kovana. E fai lava le talosaga, e avatu foi la e i ai le malosiaga o le Kovana e faatino ai pe faapea mai e leai e le talafeagai. E i ai la le malosiaga lena i le tulaga lena. I le taimi nei e le o i ai se Tulafono faapena ia tatou, atonu e mafai ona tilotilo i ai. Ae i ai foi la le isi mea ua ou vaai au ia i ai i pepa ia pe a e lele nei i luga o le vaalele ae faatumu e te alu i se atunuu. O aso la, sa tasi lava le fesili sa sau i le fesili lea. Na faamaonia se moliaga faasolitulafono ia te oe? E, na lua la tali, i leai. Ia, sa taatia lava la faapena le tulaga lea. Ae o Tulafono foi la a Peretania, Niu Sila e i ai foi ma tatou. E i ai le mea lea, e i ai le malosiaga i le Faamasinoga e mafai ai ona faapafala ma le faamauina na e molia ae le i faia se faasalaga ia oe, foi le discharge without conviction. I le pepa malaga lea ua ou vaai ai nei i le taimi lenei i Niu Sila ma Ausetalia, e te tali loa le fesili lea foi lea sa i ai se moliaga faamaonia e faasaga ia oe na faamauina ia oe. E mafai la ona e tali ai pe a faapea na discharge without conviction oe? E leai. Ona la e sao lau tala lea. Ae i lalo mai o le fesili lena le isi fesili, e i ai se ou moliaga na fai, ae na discharge oe without conviction, na toe kali foi lea i. O lea la ou te tilotilo foi lea, o le faanaunautaiga foi lea ia malaga ia mamao. Ae o tala atu foi la ma fesili lea ua tuu mai aua o lea ua, o la foi ua iloa e le au isi atunuu lea le mea. O la foi ua i ai le isi mea lea, aua e sao lau tali i luga e leai e le i faamauina, ae sao lalo na fai se mea faapena, e tatau lava ona e tali i aua e te le tali loa i ua e pepelo la. Ua matuia la le tama aua e toe sue lava toe maua. E malie foi i lau vaai e ese foi ala ua ui ai le Tulafono i lenei taimi. Ia e le faapea e avea ma mea foi e pule, a faapea e faapea i le talosaga a le atunuu ia mafai ona fai se mea faapena, faapea e ave le malosiaga i le faamasinoga e mafai ai ona latou, a uma le 10 tausaga e talosaga atu se tagata ona tilotilo lea pe talafeagai pe le. e mafai lava e mafai lava ona pasia e le Palemene se Tulafono faapena. Ia ae tilotilo foi la i tulaga na po o le a le faasalaga e fai ai. Po o le a le mea e maua mai ai. Aua a e alu atu nei la faatoa o lea e ala ona e manao e leai se mea, ia mafai ona e alu i Niu Sila ma Ausetalia. Ae alu atu la i fesili a Niu Sila ma Ausetalia, ae toe fesili mai foi e maua mai, e sau lava le fesili. Toe faafoi mai ai. O ia, o le Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga i le Minisita, manatu o lea ua see mai le taualuga, ia, faaiu maia lau saunoaga i le tapuaiga a le atunuu ma le Ekalesia, aemaise paaga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamolemole. Ia, faafetai tele lava Tapuala. E faafetai tele atu lava i le paia e tupu ma ee o le tatou atunuu i tapuaiga foi ma lagolago mo le tatou atunuu. Ia faafetai atu foi i le mamalu o Taitai o Ekalesia i fatafaitaulaga e fia o le tatou Malo le tatalo ma le tapuai mo Samoa. Faafetai foi i lau fetalaiga Tapuala mo lenei avanoa e faasoa ai foi. E se avanoa taua, ia aua e taua tele le tatou faailoa i le atunuu ia mea o lo o tutupu ia ma mafuaaga foi o e ala ai ona i ai se faaiuga e fai i totonu aemaise lava matou ia lea e tauavea tofi Minisita. E ao lava ona faamalamalama i le atunuu le se faaiuga ua fai ia ma le mafuaaga foi o sia faaiuga e malamalama atili ai si o tatou atunuu. Ae faafetai tele lava mo lenei avanoa. A maua foi se avanoa i se isi taimi ia i le polokalame, ia e fiafia e sau e faasoa ma lau fetalaiga foi, aemaise le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai tele lava Samoa. Malo. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Tinei Mu, le Afioga Faualo Lefau, ia, po o le Fetalaiga a Fao, Harry Schuster, ia, ma lana faasoa i lenei afiafi i le tatou polokalame o le Soalepule. Tatou toe feiloai i le aso Faraile i le polokalame lava lenei, ia, ae faafetai atu le maimoa mai, faafetai atu i le kamupani a le Arcor Chemicals, lea ua see mai i luma e lagolago le tatou polokalame lenei, faafetai i lo outou agalelei. Manuteleina lau faasausauga Samoa, tatou toe feiloai foi. Soifua ia, manuia le po. La'u Samoa e matalasi, ua siosiomia e le sa.